Ndabaramukije cane Barundi bene wacu, dusangiye urugendo, dusangiye ugufa n'ugukira. Je ndi Umurundikazi ntuye mu gihugu c'Ubutariyano, nje ngaha kugira tuvugane ibintu bimwe bimwe. Turagira tumenyeshe Abarundi, Abafrika, abantu bose mushobora kwumva ururimi rw'Ikirundi, kuko harateguwe urucanco rwa korona virisi. Urwo rucanco bariko baraporopoza ibihugu bimwe bimwe vyo muri Afrika vyafashwe yuko botangura kurucanca abari muri Afrika. Mukaba musanzwe muzi ko korona virusi ibihugu bisinzikaye ari ibihugu vy'abazungu. Kubera iki bashobora kurutwara urwo rucanco kugira babone yuko rukora, bakarutwara mu Bafrika, bakarutwara kurupimira mu Bafrika? Nibamanze bapimire kuri aba bazungu bariko barapfa, kuri ibi bihugu vy'abazungu. Abazungu nibo bariko barapfa cane ku bwinshi. Rero babonye ko Afrika ibihugu vyinshi ntibirafatwa, kandi n'ivyafashwe abantu benshi ntibarapfa nk'uko abazungu bariko barapfa. None kubera iki bashimye kuja gupimira urwo rucanco rwa korona virusi muri Afrika? Ni kubera iki? Ntimwemere mwa Bafrika, ntimwemere Abarundi bose aho muri hose munyumva, ntimwemere urwo rucanco ko barubacandagisha rwa korona virusi. Nibatangure barucandagishe abazungu, nibo bariko barahona cane, bamanze barutangurire kuri ab'iwabo. Turamaze kubibonamwo amahinyu cane, kuko abazungu benshi baridoga ko Abafrika batafatwa n'iyi korona virusi kandi itabasinzikaza cane. None bariko barakora urucanco, twe twarumvise ko urucanco rwa korona virusi ruzotwara umwaka wose utaratorwa. None ivyo bariko baragerageza vyitwa ko ari urucanco, bakuvuga yuko bagomba bagende kurupimira mu bihugu vyo muri Afrika vyamaze gufatwa na korona virusi, kugira barabe yuko urwo rucanco rukora. Bidutera amakenga, bikadutera amakenga, kubera iki bagenda gupimira yuko rukora ku Bafrika? Nibarupimire ko rukora ku bazungu, kuko nibo bariko barapfa cane, kandi ibihugu birimwo abazungu nibo bagwaye cane, nibo bariko barapfa cane. Nibapimire kuri aba bazungu urwo rucanco batoye. Ruza rwasohotse, ariko bariko baraporopoza ibihugu bimwe bimwe vyo muri Afrika ko bobarungikira urwo rucanco. Nimwemere, bashaka kudutikiza Abafrika, bashaka ko duhona, bashaka ko dupfa, bashaka ko Afrika yose yubama. Ntituzi urwo rucanco ico boba barushizemwo, bashobora kuba bashizemwo ubundi bumara burengeye bwa korona virusi kugira ruhonye Abafrika, kuko barafise agashavu kuko Afrika itafashwe cane, abantu benshi bo muri Afrika batapfuye nk'uko abazungu bariko barapfa. Je ndi Umurundikazi ntuye mu gihugu c'Ubutariyano, ntituva mu nzu, ntitusohoka. Korona virusi imaze gutwara ibihumbi hafi 4 bamaze gupfa, bamaze gufatwa birenga 40,000 na. None kubera iki bashaka kugereza urwo rucanco ku Bafrika? Nibarugereze kuri aba bazungu bariko barapfa uku, hanyuma barabe ko rukora, babone kururungikira Afrika. Ntimwemere, turabasavye, turabasavye mukanure, murikanure. Ego, abantu banyumvise ino audio bayirungikire n'abandi, nabarungike n'abandi. Harimwo n'ibiriko biraca mu kifaransa, mushaka tubihindure mu kifaransa, bumva ururimi rw'ikifaransa bavyumve, mu congereza bavyumve, Murundi mwafrika wese aho uri wumve yuko turiko turategurirwa urucanco rutwica, ruduhonya. Nibahere kuri bo bene na bene bariko baragwikorera, bamanze bagwipimishirizeko, babone kururungikira Abafrika. Nitwemere, nimwemere, nimwemere. Nkaba ngize nti mubirungikire n'abandi, mubihanehane, muce ubwenge, mukanure, mukanure Afrika, mukanure, turiko turategurirwa ibintu bikomeye, mukanure. Zivuye. Zireze zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashamuka amariba y'amakira n'umukenke uzikesha ntuziyikebanye. Ziravumera.